Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio VRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 19 bulan 3 begulai enggau aku Sami Ipat. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Polisi ti inklusif ba dalam teknologi enggau ekonomi digital nya kunci pemujur menua Sarawak jemah ila. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke jemah ila enda agi belalau ke penempa atau ke bansa tang berati ke tangkup siku-siku orang nguasa pengelandik enggau teknologi. Ia madah kelebuh Sarawak numbuh ke ekonomi digital, penempa siku-siku orang enda agi diperati tang pengelandik lebuh ngatur pengawaknya. Nyalai raban orang indu patut ngulih ke pengelandik ngena teknologi enggau pendigitalan dikena nyapai pemansang ti sama antara indu enggau lelaki. Datuk Patinggi Abang Johari maksud ke jaku tu lebuh jadi ke Aum Bansa Raban Orang Indu Dayak ke diatur ba Palan Aum Borneo Kuching kemari. Ia mega bisi jadi ke bup ti diberi nama Wanita Dayak dan Pembangunan. Perintah deka nentu ke penanggul sekula ke udah nyau jai di Sarawak oleh diputar enggau jampat serta silik. Sapit Menteri Pelajar enggau Inovasi Dr. Annuar Rapaee madah kena ke dia tu pengawal agi di pejalai tang bisi sekeda ari projeknya laun tembuk ketegal sekeda penanggul nyengkaum penyauh sekolahnya kelimpah hari pengelekai COVID-19 ti nuntung menua lebih 2 tahun ke udah. Dr. Annuar madah ke sekolah ti semak enggau sungai enggau suah bah dekat dulu agi digagak baru bahkan andur ti baru serta likun agi. Sekolahnya patut dulu agi dikemerat laban tiap kali bah tu dekat berguna ke agih belanja dikena ngadu ngau nyeruri ia ke rosak. Nyalai cara ke madu manah kena mutar ke penanggul tu ianya mindah tau ke ngagak baru sekolahnya ba nur bukai ngambi nak balak rusak ketegal ampuh bah. Dr. Annuar madah ke tajak sekolah ke udah nyau jai agi nyadi penanggul di Sarawak, tak mayuh sekolah udah diseruri ngau digagak baru. Sebenarnya banyak, saya tidak ada figure yang on offhand, tetapi sebenarnya sudah banyak proses sebab kerajaan negeri Sarawak telah memperuntukkan dengan pembayaran 1 bilion tersebut dan saya pasti dengan adanya dana tersebut kita dapat menyelesaikan isu tersebut. Tapi sekarang hanyalah masalah dari segi ataupun isunya adalah dari segi pelaksanaan dia. Dari segi pelaksanaan tersebut haruslah kita teliti kembali bagaimana kita dapat mencepatkan proses untuk menyelesaikan sekolah daif ini. Ia maksud ke jaku tu angkai pengarang berita lebuh jadi ke program Berambih Digital The Booth NTK8 Kalaka di Seratuk. Program ke diatur pengelama 3 hari nyentuk ke hari Minggu tu nya siti hari inisiatif Serba Digital X dikena mantu orang dagang ari menua tu empu ba pengawa ngampar barang ke dijual, desain ngau ngagak kandungan teks kena marketing digital. Menua Malaysia terdekat ngalih ngagai renggat endemik diadang oleh meri empas di mana hagai sektor pengawal berumah di Sarawak. Sapit Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Insinyur Aidil Lariwoo meri jamin perkaranya dekat ngelancar kagi projek pengawal berumah ti terjanggal ngau laun tembuk sebedau tu. Ia madah ke pengawaknya mega dekat muka peluang ngagai bala kontraktor ngambil pengerja pengawak ari menua luar, gawak di menua tu udah tinapi penanggul suntuk pengerja pengawak ba industri pengawak berumah, kelebih agi ba semanjai timpuh menua dituntung penyakit COVID-19. Kerana macam yang kita tengok di sektor pembinaan, mesin banyak, machinery banyak, dia punya banyak, tapi operator dia tak ada. Kekurangan operator yang membawa mesin tu. Di mana-mana tapak pembinaan semua dia macam itulah. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita lebuh ngabas tabak projek Jembatan Batang Remungan. Insinyur Aidil madah ke kelimpah hari Jembatan Batang Remungan, projek Jembatan Kebukai ti laun tembuk ianya projek ngagak jembatan ba Limbang ngau Merudi. Betemu baru. Penyampau kes pemati ketegal COVID-19 ti nyadi ba raban orang ke udah tuai umur kelebih agi sida ti bedau nembu ke tuchuk vaksin enggau booster dose jauh mayuh enti dibandingka enggau raban umur ke bukai. Direktor Jeneral Opis Pengerai Tan Sri Doktor Noor Hisham Abdullah madahka belalauka data ba minggu epidemiologi ME 1 2022 nyentuk ke ME 10 2022, penyampau kes mati orang ke berumur 80 taun ke atas nya pemadu tinggi, manggai 2000 kes ke tiap 100,000 iku rayat enti dibanding ke sida ke berumur 60 nyentuk ke 79 taun ngerikut ke kes pemati entara 300 nyentuk ke 600 iti kes ke tiap 100,000 iku rayat. Tu mudah kena rampit laban imuniti tubuh ti kurang, ngidap mayuh macham penyakit raya enggau ketegal frailty ngujungka sida lubah tauka mar gerai ari penyakit COVID-19. Iya mansutka jaku tu ba sebengkah penerang kemari. Tan Sri Doktor Noor Hisham madah ke orang ke udah tuai umur ti enda nerima vaksin deka mudah agi kena rampit COVID-19 ti raya sereta tau bendar nabanka nyawa enti dibandingka enggau sida ti udah nembuka tuchuk vaksin enggau booster dose. Iya madahka penyampau raban ti dipasuk ngagai sepital mega bisi nambah ari siti kes ke tiap 100,000 iku rayat ngagai semilan kes ari ME 3 2022 nyentuk ke ME 10 2022 enggau penyampau kes kategori 3, 4 enggau 5 masuk sepital ke pemadu mayuh nya sida ke udah tuai umur. Nya alai Direktor Jeneral Opis Pengerai ngansak sida ke udah tuai umur ti bedau nerima vaksin nyengkaum booster dose lengkas ngambi vaksin nya terus ngagai palan meri vaksin ke semak laban nya beguna bendar dikena besedia ngalih ngagai timpuh renggat endemik kena 1 bulan 4 nyenila. Kemari menua Sarawak ngerikut ke 1316 iti kes baru COVID-19 ngujung ke penyampau kes positif di menua tu manggai 285,818. Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak ba sebengkah penerang madah ke ari penyampau kes baru nya 1305 kes nya kategori 1 enggau 2 lalu 11 iti kes kategori 3, 4 enggau 5. Pelilih Kuching mengkang ngerikut ke penyampau kes positif pemadu mayuh nya 531 kes ditangkan ke Miri 158 enggau Bintulu 106 iti kes. Semina dua pelilih menua di Sarawak nya Sebauh enggau Song nadai ngerikut ke sebarang kes. Dua kes pemati bisi diriput ke nya dua iku indu ke berumur 84 taun enggau 55 taun ti sama bisi penyakit komorbid ke diriput kena 13 bulan 3 ba Sepital Serian enggau kena hari 4 tu tadi ba Sepital Besai Sarawak. Kemari mega nadai kluster baru ngujung ke lima kluster ti agi berampit di Sarawak naka ke diatu. Lalu Polis Diraja Malaysia udah ngeluarka 14 iti kompaun di Kuching ke penyalah orang ti enda register ngena aplikasi MySejahtera lebuh tama ngagai sebengkah-sebengkah kanan endur. Batang tuju Opis Ngelik Bagi Menua Miri nya deka bejalai ke servis ngelik ti berkualiti sereta pemadu manah dikena ngangkat ke pemanah pengerai mulut orang di Miri. Lutur Ngelik Bagi Menua Miri Dr. Wan Mariam Wan Abdul Rahman madah ke dikena nyapai tuju nya pengawa ti dipejalai ke nya meri penerang pasal besai guna ngelik ti beresi ngagai mensia mayuh. Iya madah ke pengawa nya beguna ke saup ari Radio Televisyen Malaysia RTM nur ngenatai ke penerang ti betul sereta amat. Pengawa nya mega setipak enggau juluk ati sida ti deka nentu ke rayat di Sarawak ngembuan ngeli ti manah sereta beresi. Dr. Wan Mariam mansut ke jaku tu lebuh meri licha pasal pengerai ngeli ngagai staf RTM Miri. Iya mega bisi nyerah ke kit pengerai ngeli ngagai dua iku staf RTM Miri ti udah dichiri nyadi ikon ngeli nya Fazri Basri enggau Margarita Remang. Sama bisi datai nya pengurus stesen RTM Miri Lydia Paya Rinyut enggau pegawai pergigian Unit Promosi Pergigian Miri Dr. Mary Chalang. Sebagi ari jalai Kuching Serian nya agi bedau tetemu ke sebarang tanda kemari ba hari ke-6 operasi ngiga enggau nyelamat SAR Eric Chang Wei Che 4 taun ti diriput ke lenyau kena 7 bulan 3 tu tadi. Bilik operasi bomba ngena aplikasi WhatsApp madah ke operasi SAR nya diketu kurang pukul 6 lemai lalu ditampung baru sehari tu. Taja pia, jalai nya semina ditutup lebuh jalai nya diaduka kena meri awak enggau jalai ngagai jentera berat ngaduka jalai nya. Nya alai mensia mayuh dipinta nitihka papan tanda pengelikun ti udah disediaka enggau tangkan ari orang ke nyaga jalai nya ngambi jalai enda besekut. Opis JKR deka meri penerang nangkan ke tu ila enti sema bisi sebarang ubah ba hari bulan, jam tauka jalai ti deka diaduka. Berita tadi ngujungka berita Iban kitai ke pagi tu. Taja pan kitai udah divaksin penuh sereta ditenduka ba sekeda pekara tang anang kitai telunga-lunga. Terus nitihka SOP kena nyeliahka penyakit Covid 19 ari ti berampit. Enggau tu aku Samipat madah kediri mupuk dulu.